pafupifupi china chilichonse chimene timagwiritsa ntchito siku ndi siku kuchokera pa cellphone kaya ndi radio, tv, kaya microwave, fridge, alipo munthu wina wake oyambirira amene anaziyambisa. So mu video ya msiku lalero tikupasirani ena mwa anthu amene anapanga zinthu zimene timazigwiritsa ntchito mmoyo wathu wa siku ndi siku. Mukhoza kukhala odabwa kuti zoonadi, koma tiyeni tikhale limodzi. Munthu oyamba amene timuone amene timagwiritsa ntchito chinthu chimene iyeyo anayambisa kapena anachipanga ndi Thomas Edison. Iwuyu ndi amene anapanga babu. Iyeyo anapanga mababu amene timaunikira panopa. Mababu amene anapanga si awa ma energy saver koma zimababu izi zimene mukuziona apazi. Izi ndi zimene iyeyo anapanga. Koma munthu ameneyi mbiri yake ndiyo dabwisa, kamba kokuti anaphunzitsidwa ndi mayi yake pa nyumba, kuna kuti sukulu yake anaphunzira pa khomo, kamba kakuti aphunzitsi ake ankamuwuza kuti alibe nzeru, achotero anamuchosa sukulu, ndipo mayi yake amene anali Nancy Edison ankamuphunzitsa okha. Ndipo pofika mchaka cha 1979 iyeyo anapanga chinthu china chimene chinkaoneka komanso kugwira ntchito ngati ikamera. Apa tingolankhula bwanji kuti mmakolo titengepo chisanzo ana athu amene akulephera ku sukulu tisafokese. Tiyeni tikumbukire bwino kuti kupanga babu chinali chinthu chovuta chimene wina aliyense sankachiganizira kuti chinali chinthu chotheka, mokuti ngakhalenso iye akamafotokoza kwa anthu ambiri ankadabwisidwa nawo. Tiyeni tikumbukire kuti babu sikuti limayaka chifukwa chakuti ilolo limadziwa kuti likuyaka, ayi, koma nkhani imakhala kuti kawaya kamene kamakhala mkati moja kakupsa ndipo kakufira, koma at the end kamapezekana kuti kakutulusa kuwala paka kuwala kumene kumachitika kuja. Kupanga babu paokha kunali njira yodabwisa kwambiri ya nzeru imene mpaka na kufikira musiku la lero babu limagwiritsidwa ntchito ngati chizindikiro cha nzeru. Pa number 2 amene tione Alexander Graham Bell. Iyeyo anabadwa mchaka cha 1847 ndipo anamwalira mchaka cha 1922. Anali wa ku Scotland ndipo iyeyo anali wa sayansi odziwika bwino kwambiri, ndipo iyeyo ndi amene anapanga foni mchaka cha 1876, ndipo iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene anathandizira kupanga zipangizo zija zimene anthu osamva komanso anthu osamvesesa amagwiritsa ntchito zija zimene zimawathandiza kumva. Tiyeni tikumbukire bwino kuti foni yoyambirira sikuti inkaoneka ngati mmene ilili foni ya masiku ano, komano concept inali imodzi yomweyo imene anayambisa ndi Sir Alexander Graham Bell. Pa number 3 chinthu chimodzi chimene timachigwiritsa ntchito siku ndi siku, tiyeni tione nkhani ya Charles Babbage. Uyu anali kaswiri wa ku London, ndipo kaswiriyo anali dolo wa nkhani zokhuzana ndi masamu. Iyeyo anabadwa pa 26 December mchaka cha 1791, ndipo iyeyo ndi amene anapanga kompyuta. Koma kompyuta yoyamba imene anapanga inali yongokwanisa kuwerengera masamu okha basi. Panalibenso china chilichonse chimene kompyuta inkachita ngati kujambula mavidiyo kaya kuonera nkhani ndi zinthu zina, popezanso kuti mumvesesa chifukwa chakuti zinthu zinazi kunali kulibeko mu nthawi imeneyo. Iyeyo anachepesa zolakwika zimene zimakhalapo pa nthawi imene anthu akusova masamu. Koma vuto ndilakuti zimakompyuta za nthawiyi zinkakhala zikuluzikulu kwambiri, koma iyeyo adakwanisa kupanga kompyuta yapamwamba imene anthu atachita modify ndi zinthu zimene timagwiritsa ntchito masiku ano kuti tikupasireni uthenga umene mukumverawo. Pakadali pano anthu ochuluka amangomutchula kuti tate wa makompyuta. Pa number 4 tiyeni tione nkhani ya John Logie Baird. Uyu anabadwa mchaka cha 1888 ndipo anamwalira mchaka cha 1946. Kwawo kunali ku Scotland. Iyeyo anapanga television yoyamba
imene anthu amangoyika madiski nkumaonera, ndipo mchaka cha 1928 anapanga njira kuti anthu azithanso kuonera kanema kugwiritsa ntchito intaneti, ndipo iyeyo anayesera koyamba kunali pakati pa dziko la London komanso New York kuti aone ngati ndi zinthu zinali zotheka kuti anthu akhoza kumaonera zinthu zimene zikuchitika kwina pongogwiritsa ntchito mphamvu ya signal basi. Pa namba 5 pali Carl Benz. Uyu ndi munthu wina amene anayambisa kampani yake yopanga magalimoto yoyambirira imene masiku ano imatchedwa kuti Mercedes-Benz. Ndi munthu amene anapanga spark plug. Iyeyo anathandizira kuti galimoto ilire. Iyeyo anapanga kabuleta eya kamphika kaja kamene mpweya ndi mafuta zimaphatikizana mwaluso kuti zituluse mphamvu kuti galimoto izitha kuyenda. Munthuyi anapanga zochuluka, ndipo zambiri zimene adapanga ndi zinthu zimene zinathandizira dziko panopa. Taganizani ino kukanakhala kuti kulibe magalimoto, dzikoli likanazioneka motani. Pa namba 6 tiyeni tione nkhani yokhuza ndi Wright brothers. Awa anali anthu oyamba amene anapanga ndege, ndipo ndege yoyambirira idawuluka pa 17 December mchaka cha 1903, ndipo iyi inali nthawi yoyamba pa dziko lonse lapansi. Anthu amenewa ndi anthu amene anayambisa mayendedwe amlengalenga, zimbalame zikuluzikulu zija. Ndikhulupirira kuti mwazidziwa, koma ndichofunikira kwambiri kuti tidziwe kuti teknoloji ya ndegeyi inagwiridwa kwambiri moti mpakana pamene anthu ankamenya First World War. Like ndege yoyambirira inapangidwa mchaka cha 1903, koma pamene inkati 1912 ndikuti zitachitidwa modify mwapamwamba. Pamene tinkafika mzaka za ma 1940 ndege zinalinso chisali chinthu chachilendo. Tiyeni tikumbukire bwino kuti zinthu zoyambirira zimene zinkapangidwa sizinkaoneka ngati mmene zikuonekera zinthu za masiku ano, koma zinatengera kulimba mtima kwa anthu angapo amene anaona kuti tatiyeni tichitukule chinthuchi. Anthuwa alipo anthu ochuluka amene tikhonza kuwatchula kuchokera pakati pa anthu amene anayambisa kaya kupanga mawaya, kaya kupanga thala, kaya kupanga zovala ndi zinthu zina zilizonse. Koma mundilowe kuti musiku lalero tingotchulako anthu ochepa chabe. Mwachidule Alexander Fleming anapanga mankhwala otchedwa penicillin. Johannes Salk anapanga katemera wa polio. Komanso Steve Jobs anapanga kompyuta yoyamba ya Apple mchaka cha 1984, ndipo mu 2007 anapanga introduce iPhone 1. Well, ndafotokoza zinthu zambiri, koma funso ndikumati nanga Amalawi amayambisa chani? Well, ndili ndi nkhani yabwino, chifukwa mmodzi mwa Amalawi amene timawanyadira kwambiri pa dziko lapansi adapanga zakuti njinga yokutha mpakana ipange magesi okwanira kupopa madzi pansi kuti anthu athirire mbewu. William Kangwamba nkhani yake ambiri tikuidziwa koposaposa zinthu zimene mukudziwa ino sindingochoka pano osaziyankhula. Mmodzi mwa Amalawi, Vida Brown, amapanga zovala like zimene amazigulisa pa internet. Just tangonani ma celebrities akuwala mzovala zimenezi, like taonani zovala, taonani Tigrane, muoneni Onesmus, onani anthu ochuluka osiyanasiyana. Well, tiyankhule kuti mutangochita type www.valakacha.com ndiye kuti zikhala kuti zatheka. Dzina langa ndine Sam Mavita, tionane mu video yosalirayi.